Chapter 1. Basic Greetings in Spanish. Listen to the Spanish for hello. Hola. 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 Please repeat. Hola. Now, let's hear an example sentence. Hola a todos. Hola a todos. Hello, everyone. Hola a todos. Now, listen to the Spanish for how are you? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Please repeat. ¿Cómo estás? Now let's hear an example sentence. Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? Hello, how are you? Hola, ¿cómo estás? Now, listen to the Spanish for good morning and good afternoon. Buenos días. Buenas tardes. Listen to the Spanish for good morning again. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Please repeat. Buenos días. Now let's hear an example sentence. Buenos días. ¿Dormiste bien? Buenos días. ¿Dormiste bien? Good morning. Have you slept well? Buenos días. ¿Dormiste bien? Now, listen to the Spanish for good afternoon. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Please repeat. Buenas tardes. Now let's hear an example sentence. Buenas tardes. ¿Ya terminaste por hoy? Buenas tardes. ¿Ya terminaste por hoy? Good afternoon. Are you done for the day? Buenas tardes. ¿Ya terminaste por hoy? Now, listen to the Spanish for good evening and take care. Buenas tardes. Cuídate.
listen to the Spanish for good evening. Again. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Please repeat. Buenas tardes. Now let's hear an example sentence. Buenas tardes. ¿Vas a casa? Buenas tardes. ¿Vas a casa? Good evening. Are you heading home? Buenas tardes. ¿Vas a casa? Now, listen to the Spanish for take care. Cuídate. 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 Please repeat. Cuídate. Now let's hear an example sentence. Cuídate. Hablaremos pronto. Cuídate. Hablaremos pronto. Take care and let's talk soon. Cuídate. Hablaremos pronto. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say hello? Hola. Do you remember how to say how are you? ¿Cómo estás? Do you remember how to say good morning? Buenos días. Do you remember how to say good afternoon? Buenas tardes. Do you remember how to say good evening? Buenas tardes. Do you remember how to say take care? Cuídate. Let's move on with two more greetings. Listen to the Spanish for see you and bye. Nos vemos. Adiós. Listen to the Spanish for see you again. Nos vemos. Nos vemos. Nos vemos. Nos vemos. Please repeat. Nos vemos. Now let's hear an example sentence. Cuídate. Nos vemos. Cuídate. Nos vemos. Take care. See you. Cuídate. Nos vemos. Now, listen to the Spanish for bye.
Adiós. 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 Please repeat. Adiós. Now let's hear an example sentence. Hasta luego. Adiós. Hasta luego. Adiós. See you. Bye. Hasta luego. Adiós. Let's move on with one last example. Listen to the Spanish for good night. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Please repeat. Buenas noches. Now let's hear an example sentence. Buenas noches. Nos vemos. Buenas noches. Nos vemos. Good night. See you. Buenas noches. Nos vemos. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, see you? Nos vemos. Do you remember how to say, bye? Adiós. Do you remember how to say, good night? Buenas noches. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? Hello. Hola. Hello, everyone. Hola a todos. How are you? ¿Cómo estás? Hello. How are you? Hola. ¿Cómo estás? Good morning. Buenos días. Good morning. Have you slept well? Buenos días. ¿Dormiste bien? Good afternoon. Buenas tardes. Good afternoon. Are you done for the day? Buenas tardes. ¿Ya terminaste por hoy? Good evening. Buenas tardes. Good evening. Are you heading home? Buenas tardes. ¿Vas a casa? Take care.
Cuídate. Take care, and let's talk soon. Cuídate. Hablaremos pronto. See you. Nos vemos. Take care. See you. Cuídate. Nos vemos. Bye. Adiós. See you. Bye. Hasta luego. Adiós. Good night. Buenas noches. Good night. See you. Buenas noches. Nos vemos. There you have it. You have mastered basic greetings in Spanish. Chapter 2. Being Polite in Spanish. Listen to the Spanish for thank you. Gracias. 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 Please repeat. Gracias. Let's hear an example sentence. Muchas gracias. Muchas gracias. Thank you very much. Muchas gracias. Now, listen to the Spanish for you're welcome. De nada. De nada. De nada. De nada. Please repeat. De nada. Let's hear an example sentence. De nada. No hay problema. De nada. No hay problema. You're welcome. No problem. De nada. No hay problema. Now, listen to the Spanish for please and excuse me. Por favor, disculpe. Listen to the Spanish for please again. Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Please repeat. Por favor.
Now let's hear an example sentence. Esto, por favor. Esto, por favor. This, please. Esto, por favor. Now, listen to the Spanish for excuse me. Disculpe. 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 Please repeat. Disculpe. Now let's hear an example sentence. Disculpe, ¿dónde está la estación? Disculpe, ¿dónde está la estación? Excuse me, where is the station? Disculpe, ¿dónde está la estación? Now, listen to the Spanish for sorry and nice to meet you. Lo siento, encantado de conocerte, encantada de conocerte. Listen to the Spanish for sorry again. Lo siento. Lo siento. Lo siento. Lo siento. Please repeat. Lo siento. Now let's hear an example sentence. Lo siento, no fue a propósito. Lo siento, no fue a propósito. Sorry, it wasn't on purpose. Lo siento, no fue a propósito. Now, listen to the Spanish for nice to meet you. Encantado de conocerte. Encantada de conocerte. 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 Please repeat. Encantado de conocerte. Encantada de conocerte. Now let's hear an example sentence. Hola, encantado de conocerte. Hola, encantado de conocerte. Hi, nice to meet you. Hola, encantado de conocerte. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say thank you? Gracias. Do you remember how to say you're welcome? De nada. Do you remember how to say please?
Por favor. Do you remember how to say, "Excuse me"? Disculpe. Do you remember how to say, "Sorry"? Lo siento. Do you remember how to say, "Nice to meet you"? Encantado de conocerte. Encantada de conocerte. Let's move on with one last example. Listen to the Spanish for welcome. Bienvenido. Bienvenida. Bienvenido. Bienvenida. Bienvenido. Bienvenida. Bienvenido. Bienvenida. Please repeat. Bienvenido. Bienvenida. Now let's hear an example sentence. Bienvenido a mi casa. Bienvenido a mi casa. Welcome to my home. Bienvenido a mi casa. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, "Welcome"? Bienvenido. Bienvenida. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? Thank you. Gracias. Thank you very much. Muchas gracias. You're welcome. De nada. You're welcome. No problem. De nada. No hay problema. Please. Por favor. This, please. Esto, por favor. Excuse me. Disculpe. Excuse me, where is the station? Disculpe. ¿Dónde está la estación? Sorry. Lo siento. Sorry, it wasn't on purpose. Lo siento, no fue a propósito. Nice to meet you. Encantado de conocerte. Encantada de conocerte. Hi, nice to meet you. Hola, encantado de conocerte. Welcome.
Bienvenido. Bienvenida. Welcome to my home. Bienvenido a mi casa. There you have it. You have mastered polite sentences in Spanish. Chapter 3. Personal Pronouns in Spanish. Listen to the Spanish for I. Yo. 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 Please repeat. Yo. Let's hear an example sentence. Yo cocino. Yo cocino. I cook. Yo cocino. Now, listen to the Spanish for you. Tú. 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 Please repeat. Tú. Let's hear an example sentence. Tú cantas. Tú cantas. You sing. Tú cantas. Now, listen to the Spanish for he and she. Él. Ella. Listen to the Spanish for he again. Él. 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 Please repeat. Él. Now let's hear an example sentence. Él habla. Él habla. He speaks. Él habla. Now, listen to the Spanish for she. Ella. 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 Please repeat. Ella. Now let's hear an example sentence. Ella duerme. Ella duerme.
She sleeps. Ella duerme. Now, listen to the Spanish for it and we. Eso, nosotros, nosotras. Listen to the Spanish for it again. Eso. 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 Please repeat. Eso. Now let's hear an example sentence. Eso está en la mesa. Eso está en la mesa. It's on the table. Eso está en la mesa. Now, listen to the Spanish for we. Nosotros, nosotras. Nosotros, nosotras. Nosotros, nosotras. Nosotros, nosotras. Please repeat. Nosotros, nosotras. Now let's hear an example sentence. Nosotros comemos. Nosotros comemos. We eat. Nosotros comemos. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say I? Yo. Do you remember how to say you? Tú. Do you remember how to say he? Él. Do you remember how to say she? Ella. Do you remember how to say it? Eso. Do you remember how to say we? Nosotros, nosotras. Let's move on with 4 more examples. Listen to the Spanish for you, plural, and they. Ustedes. Ellos. Listen to the Spanish for you, plural, again. Ustedes. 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 Please repeat. Ustedes. Now let's hear an example sentence.
Ustedes viajan. Ustedes viajan. You travel, plural. Ustedes viajan. Now, listen to the Spanish for they. Ellos. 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 Please repeat. Ellos. Now let's hear an example sentence. Ellos estudian. Ellos estudian. They study. Ellos estudian. Listen to the Spanish for my and your. Mi. Tú. Listen to the Spanish for my again. Mi. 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 Please repeat. Mi. Now let's hear an example sentence. Él es mi padre. Él es mi padre. He is my father. Él es mi padre. Now, listen to the Spanish for your. Tú. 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 Please repeat. Tú. Now let's hear an example sentence. Ella es tu madre. Ella es tu madre. She is your mother. Ella es tu madre. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say you, plural? Ustedes. Do you remember how to say they? Ellos. Do you remember how to say my? Mi. Do you remember how to say your? Tú. Let's move on with 3 more examples. Listen to the Spanish for his, her, and its. Su. Su. Sus. Listen to the Spanish for his again.
Su. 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 Please repeat. Su. Now let's hear an example sentence. Él es su hermano. Él es su hermano. He is his brother. Él es su hermano. Now, listen to the Spanish for her. Su. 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 Please repeat. Su. Now let's hear an example sentence. Ella es su hermana. Ella es su hermana. She is her sister. Ella es su hermana. Now, listen to the Spanish for its. Sus. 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 Please repeat. Sus. Now let's hear an example sentence. Al coche le faltan sus ruedas. Al coche le faltan sus ruedas. The car is missing its wheels. Al coche le faltan sus ruedas. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say his? Su. Do you remember how to say her? Su. Do you remember how to say its? Sus. Let's move on with 3 more examples. Listen to the Spanish for our, your, plural, and their. Nuestro, nuestra, su, su. Listen to the Spanish for our again. Nuestro, nuestra. Nuestro, nuestra. Nuestro, nuestra. Nuestro, nuestra. Please repeat. Nuestro, nuestra. Now let's hear an example sentence. Esa es nuestra casa.
Esa es nuestra casa. That is our house. Esa es nuestra casa. Now, listen to the Spanish for your, plural. Su. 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 Please repeat. Su. Now let's hear an example sentence. Su madre está enfadada. Su madre está enfadada. Your mother is angry. Su madre está enfadada. Now, listen to the Spanish for their. Su. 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 Please repeat. Su. Now let's hear an example sentence. Su madre es doctora. Su madre es doctora. Their mother is a doctor. Su madre es doctora. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say our? Nuestro. Nuestra. Do you remember how to say your, plural? Su. Do you remember how to say their? Su. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? I. Yo. I cook. Yo cocino. You. Tú. You sing. Tú cantas. He. Él. He speaks. Él habla. She. Ella. She sleeps. Ella duerme. It. Eso. It's on the table.
Eso está en la mesa. We. Nosotros, nosotras. We eat. Nosotros comemos. You. Plural. Ustedes. You travel. Plural. Ustedes viajan. They. Ellos. They study. Ellos estudian. My. Mi. He is my father. Él es mi padre. Your. Tú. She is your mother. Ella es tu madre. His. Su. He is his brother. Él es su hermano. Her. Su. She is her sister. Ella es su hermana. Its. Sus. The car is missing its wheels. Al coche le faltan sus ruedas. Our. Nuestro. Nuestra. That is our house. Esa es nuestra casa. Your. Plural. Su. Your mother is angry. Su madre está enfadada. Their. Su. Their mother is a doctor. Su madre es doctora. There you have it. You have mastered personal pronouns in Spanish. Chapter 4. Expressing Well-Being in Spanish. Listen to the Spanish for good. Bien.
Bien. Bien. Bien. Please repeat. Bien. Let's hear an example sentence. Yo estoy bien. Yo estoy bien. I am good. Yo estoy bien. Now, listen to the Spanish for great. Muy bien. Muy bien. Muy bien. Muy bien. Please repeat. Muy bien. Let's hear an example sentence. Él está muy bien. Él está muy bien. He is great. Él está muy bien. Now, listen to the Spanish for so-so and tired. No tan bien. Cansado. Cansada. Listen to the Spanish for so-so again. No tan bien. No tan bien. No tan bien. No tan bien. Please repeat. No tan bien. Now let's hear an example sentence. Ella no está tan bien. Ella no está tan bien. She is so-so. Ella no está tan bien. Now, listen to the Spanish for tired. Cansado. Cansada. Cansado. Cansada. Cansado. Cansada. Cansado. Cansada. Please repeat. Cansado. Cansada. Now let's hear an example sentence. Nosotros estamos cansados. Nosotros estamos cansados. We are tired. Nosotros estamos cansados. Now, listen to the Spanish for sleepy and happy. Soñoliento, soñolienta, feliz. Listen to the Spanish for sleepy again. Soñoliento, soñolienta. Soñoliento, soñolienta.
soñoliento, soñolienta. Soñoliento, soñolienta. Please repeat. Soñoliento, soñolienta. Now let's hear an example sentence. Ellos están soñolientos. Ellos están soñolientos. They are sleepy. Ellos están soñolientos. Now, listen to the Spanish for happy. Feliz. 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 Please repeat. Feliz. Now let's hear an example sentence. Yo estoy feliz. Yo estoy feliz. I am happy. Yo estoy feliz. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say good? Bien. Do you remember how to say great? Muy bien. Do you remember how to say so-so? No tan bien. Do you remember how to say tired? Cansado. Cansada. Do you remember how to say sleepy? Soñoliento. Soñolienta. Do you remember how to say happy? Feliz. Let's move on with 4 more examples. Listen to the Spanish for sad and bored. Triste. Aburrido. Aburrida. Listen to the Spanish for sad again. Triste. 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 Please repeat. Triste. Now let's hear an example sentence. Tú estás triste. Tú estás triste. You are sad. Tú estás triste. Now, listen to the Spanish for bored. Aburrido. Aburrida. Aburrido. Aburrida. Aburrido. Aburrida. Aburrido.
aburrida, Please repeat. aburrido, aburrida, Now let's hear an example sentence. él está aburrido. Él está aburrido. He is bored. Él está aburrido. Listen to the Spanish for angry and lonely. Enojado, enojada, solo, sola. Listen to the Spanish for angry again. Enojado, enojada. Enojado, enojada. Enojado, enojada. Enojado, enojada. Please repeat. Enojado, enojada. Now let's hear an example sentence. Ellos están enojados. Ellos están enojados. They are angry. Ellos están enojados. Now, listen to the Spanish for lonely. Solo, sola. Solo, sola. Solo, sola. Solo, sola. Please repeat. Solo, sola. Now let's hear an example sentence. Nosotros estamos solos. Nosotros estamos solos. We are lonely. Nosotros estamos solos. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say sad? Triste. Do you remember how to say bored? Aburrido. Aburrida. Do you remember how to say angry? Enojado. Enojada. Do you remember how to say lonely? Solo. Sola. Listen to the Spanish for I am. Yo estoy. Yo estoy. Yo estoy. Yo estoy. Please repeat. Yo estoy. Let's hear an example sentence.
Yo estoy cansado. Yo estoy cansado. I am tired. Yo estoy cansado. Now, listen to the Spanish for you are. Tú estás. Tú estás. Tú estás. Tú estás. Please repeat. Tú estás. Let's hear an example sentence. Tú estás enfadado. Tú estás enfadado. You are angry. Tú estás enfadado. Now, listen to the Spanish for he is and she is. Él está. Ella está. Listen to the Spanish for he is again. Él está. Él está. Él está. Él está. Please repeat. Él está. Now let's hear an example sentence. Él está feliz. Él está feliz. He is happy. Él está feliz. Now, listen to the Spanish for she is. Ella está. Ella está. Ella está. Ella está. Please repeat. Ella está. Now let's hear an example sentence. Ella está avergonzada. Ella está avergonzada. She is embarrassed. Ella está avergonzada. Now, listen to the Spanish for it is and we are. Eso está. Nosotros estamos. Listen to the Spanish for it is again. Eso está. Eso está. Eso está. Eso está. Please repeat. Eso está. Now let's hear an example sentence. Eso está hermoso.
Eso está hermoso. It is beautiful. Eso está hermoso. Now, listen to the Spanish for we are. Nosotros estamos. Nosotros estamos. Nosotros estamos. Nosotros estamos. Please repeat. Nosotros estamos. Now let's hear an example sentence. Nosotros estamos orgullosos. Nosotros estamos orgullosos. We are proud. Nosotros estamos orgullosos. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, I am? Yo estoy. Do you remember how to say, you are? Tú estás. Do you remember how to say, he is? Él está. Do you remember how to say, she is? Ella está. Do you remember how to say, it is? Eso está. Do you remember how to say, we are? Nosotros estamos. Let's move on with two more examples. Listen to the Spanish for you are, plural, and they are. Ustedes están. Ellos están. Listen to the Spanish for you are, plural, again. Ustedes están. Ustedes están. Ustedes están. Ustedes están. Please repeat. Ustedes están. Now let's hear an example sentence. Ustedes están aburridos. Ustedes están aburridos. You are bored, plural. Ustedes están aburridos. Now, listen to the Spanish for they are. Ellos están. Ellos están. Ellos están. Ellos están. Please repeat. Ellos están. Now let's hear an example sentence.
Ellos están tristes. Ellos están tristes. They are sad. Ellos están tristes. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, you are, plural? Ustedes están. Do you remember how to say, they are? Ellos están. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? Good. Bien. I am good. Yo estoy bien. Great. Muy bien. He is great. Él está muy bien. So-so. No tan bien. She is so-so. Ella no está tan bien. Tired. Cansado. Cansada. We are tired. Nosotros estamos cansados. Sleepy. Soñoliento. Soñolienta. They are sleepy. Ellos están soñolientos. Happy. Feliz. I am happy. Yo estoy feliz. Sad. Triste. You are sad. Tú estás triste. Bored. Aburrido. Aburrida. He is bored. Él está aburrido. Angry. Enojado. Enojada. They are angry. Ellos están enojados. Lonely. Solo. Sola. We are lonely. Nosotros estamos solos. I am. Yo estoy.
I am tired. Yo estoy cansado. You are. Tú estás. You are angry. Tú estás enfadado. He is. Él está. He is happy. Él está feliz. She is. Ella está. She is embarrassed. Ella está avergonzada. It is. Eso está. It is beautiful. Eso está hermoso. We are. Nosotros estamos. We are proud. Nosotros estamos orgullosos. You are, plural. Ustedes están. You are bored, plural. Ustedes están aburridos. They are. Ellos están. They are sad. Ellos están tristes. There you have it. You have mastered more ways to express well-being in Spanish. Chapter 5. Making Simple Sentences in Spanish. Listen to the Spanish for this. Esto. Esta. Esto. Esta. Esto. Esta. Esto. Esta. Please repeat. Esto. Esta. Let's hear an example sentence. Esto es mío. Esto es mío. This is mine. Esto es mío. Now, listen to the Spanish for that. Eso. Esa. Eso. Esa. Eso. Esa.
Eso. Esa. Please repeat. Eso. Esa. Let's hear an example sentence. Eso, por favor. Eso, por favor. That, please. Eso, por favor. Now, listen to the Spanish for these and those. Estos, estas, esos, esas. Listen to the Spanish for these again. Estos, estas. Estos, estas. Estos, estas. Estos, estas. Please repeat. Estos, estas. Now let's hear an example sentence. Estos gatos son lindos. Estos gatos son lindos. These cats are cute. Estos gatos son lindos. Now, listen to the Spanish for those. Esos, esas. Esos, esas. Esos, esas. Esos, esas. Please repeat. Esos, esas. Now let's hear an example sentence. Esos gatos son lindos. Esos gatos son lindos. Those cats are cute. Esos gatos son lindos. Now, listen to the Spanish for here and there. Aquí, allí. Listen to the Spanish for here again. Aquí. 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 Please repeat. Aquí. Now let's hear an example sentence. Mi casa está aquí. Mi casa está aquí. My house is here. Mi casa está aquí. Now, listen to the Spanish for there. Allí. Allí. Allí.
allí, Please repeat. allí, Now let's hear an example sentence. mi escuela está allí. Mi escuela está allí. My school is there. Mi escuela está allí. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say this? Esto, esta, Do you remember how to say that? eso, esa, Do you remember how to say these? estos, estas, Do you remember how to say those? esos, esas, Do you remember how to say here? aquí, Do you remember how to say there? allí. Let's move on with two more examples. Listen to the Spanish for over there and Allá, y, listen to the Spanish for over there again. allá, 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 allá. Please repeat. Allá. Now let's hear an example sentence. Mi madre está allá. Mi madre está allá. My mother is over there. Mi madre está allá. Now, listen to the Spanish for and Y. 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 please repeat. Y. Now let's hear an example sentence. Esto y aquello. Esto y aquello. This and that. Esto y aquello. Let's move on with one last example. Listen to the Spanish for from. De. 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 Please repeat. De.
Now let's hear an example sentence. Yo soy de Tokio. Yo soy de Tokio. I'm from Tokyo. Yo soy de Tokio. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, over there? Allá. Do you remember how to say, and? Y. Do you remember how to say, from? De. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? This. Esto. Esta. This is mine. Esto es mío. That. Eso. Esa. That, please. Eso, por favor. These. Estos. Estas. These cats are cute. Estos gatos son lindos. Those. Esos. Esas. Those cats are cute. Esos gatos son lindos. Here. Aquí. My house is here. Mi casa está aquí. There. Allí. My school is there. Mi escuela está allí. Over there. Allá. My mother is over there. Mi madre está allá. And. Y. This and that. Esto y aquello. From. De. I'm from Tokyo. Yo soy de Tokio. There you have it. You have mastered making simple sentences in Spanish.
Chapter 6. Numbers in Spanish. Listen to the Spanish for 1, uno, una. Uno, una. Uno, una. Uno, una. Please repeat. Uno, una. Let's hear an example sentence. Una naranja. Una naranja. 1 orange. Una naranja. Now, listen to the Spanish for 2, Dos. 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 Please repeat. Dos. Let's hear an example sentence. Dos gatos. Dos gatos. 2 cats. Dos gatos. Now, listen to the Spanish for 3 and 4. Tres, cuatro. Listen to the Spanish for 3 again. Tres. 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 Please repeat. Tres. Now let's hear an example sentence. A las 3 en punto. A las 3 en punto. 3 o'clock. A las 3 en punto. Now, listen to the Spanish for 4. Cuatro. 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 Please repeat. Cuatro. Now let's hear an example sentence. 4/5. 4/5. 4/5. 4/5. Now, listen to the Spanish for 5 and 6. 5, 6. Listen to the Spanish for 5 again. 5.
5, 5, 5. Please repeat. 5. Now let's hear an example sentence. 5 días. 5 días. 5 days. 5 días. Now, listen to the Spanish for 6. 6. 6. 6. 6. Please repeat. 6. Now let's hear an example sentence. 6 meses. 6 meses. 6 months. 6 meses. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say 1? 1. Una. Do you remember how to say 2? 2. Do you remember how to say 3? 3. Do you remember how to say 4? 4. Do you remember how to say 5? 5. Do you remember how to say 6? 6. Let's move on with 4 more numbers. Listen to the Spanish for 7 and 8. 7. 8. Listen to the Spanish for 7 again. 7. 7. 7. 7. Please repeat. 7. Now let's hear an example sentence. 7 años. 7 años. 7 years. 7 años. Now, listen to the Spanish for 8. 8. 8. 8. 8. Please repeat. 8.
Now let's hear an example sentence. 8 opciones. 8 opciones. 8 options. 8 opciones. Listen to the Spanish for 9 and 10. 9, 10. Listen to the Spanish for 9 again. 9, 9, 9, 9. Please repeat. 9. Now let's hear an example sentence. 9 vidas. 9 vidas. 9 lives. 9 vidas. Now, listen to the Spanish for 10. 10. 10. 10. 10. Please repeat. 10. Now let's hear an example sentence. 10 veces 10. 10 veces 10. 10 times 10. 10 veces 10. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say 7? 7. Do you remember how to say 8? 8. Do you remember how to say 9? 9. Do you remember how to say 10? 10. Listen to the Spanish for 11. 11. 11. 11. 11. Please repeat. 11. Let's hear an example sentence. 11 veces. 11 veces. 11 times. 11 veces. Now, listen to the Spanish for 12. 12. 12. 12. 12. Please repeat. 12.
Let's hear an example sentence. 12 pisos. 12 pisos. 12 floors. 12 pisos. Now, listen to the Spanish for 13 and 14. 13, 14. Listen to the Spanish for 13 again. 13. 13. 13. 13. Please repeat. 13. Now let's hear an example sentence. 13 coronas. 13 coronas. 13 crowns. 13 coronas. Now, listen to the Spanish for 14. 14. 14. 14. 14. Please repeat. 14. Now let's hear an example sentence. $14. 14 dólares. $14. 14 dólares. Now, listen to the Spanish for 15 and 16. 15, 16. Listen to the Spanish for 15 again. 15. 15. 15. 15. Please repeat. 15. Now let's hear an example sentence. 15 intentos. 15 intentos. 15 attempts. 15 intentos. Now, listen to the Spanish for 16. 16. 16. 16. 16. Please repeat. 16. Now let's hear an example sentence. 16 amigos. 16 amigos. 16 friends. 16 amigos. Okay, now it's your turn.
Do you remember how to say 11? Once, Do you remember how to say 12? doce, Do you remember how to say 13? trece, Do you remember how to say 14? catorce, Do you remember how to say 15? quince, Do you remember how to say 16? dieciséis, Let's move on with two more numbers. Listen to the Spanish for 17 and 18. 17, 18, Listen to the Spanish for 17 again. 17, 17, 17, 17. Please repeat. 17, Now let's hear an example sentence. 17 árboles. 17 árboles. 17 trees. 17 árboles. Now, listen to the Spanish for 18. 18, 18, 18, 18. Please repeat. 18. Now let's hear an example sentence. Fiesta del cumpleaños número 18. Fiesta del cumpleaños número 18. 18th birthday party. Fiesta del cumpleaños número 18. Let's move on with two more numbers. Listen to the Spanish for 19 and 20. 19, 20. Listen to the Spanish for 19 again. 19, 19, 19, 19. Please repeat. 19. Now let's hear an example sentence. Casi 19 años. Casi 19 años. Almost 19 years. Casi 19 años. Now,
Listen to the Spanish for 20. 20. 20. 20. 20. Please repeat. 20. Now let's hear an example sentence. 20 semanas. 20 semanas. 20 weeks. 20 semanas. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say 17? Diecisiete. Do you remember how to say 18? Dieciocho. Do you remember how to say 19? Diecinueve. Do you remember how to say 20? Veinte. Listen to the Spanish for 25. 25. 25. 25. 25. Please repeat. 25. Let's hear an example sentence. 25 segundos. 25 segundos. 25 seconds. 25 segundos. Now, listen to the Spanish for 30. 30. 30. 30. 30. Please repeat. 30. Let's hear an example sentence. 30 años. 30 años. 30 years old. 30 años. Now, listen to the Spanish for 33 and 40. 33. 40. Listen to the Spanish for 33 again. 33. 33. 33. 33. Please repeat. 33. Now let's hear an example sentence. 33 fresas. 33 fresas.
33 strawberries. 33 fresas. Now, listen to the Spanish for 40. 40. 40. 40. 40. Please repeat. 40. Now let's hear an example sentence. 40 minutos. 40 minutos. 40 minutes. 40 minutos. Now, listen to the Spanish for 50 and 60. 50, 60. Listen to the Spanish for 50 again. 50. 50. 50. 50. Please repeat. 50. Now let's hear an example sentence. 50 horas. 50 horas. 50 hours. 50 horas. Now, listen to the Spanish for 60. 60. 60. 60. 60. Please repeat. 60. Now let's hear an example sentence. 60 monedas. 60 monedas. 60 coins. 60 monedas. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say 25? 25. Do you remember how to say 30? 30. Do you remember how to say 33? 33. Do you remember how to say 40? 40. Do you remember how to say 50? 50. Do you remember how to say 60? 60. Let's move on with 4 more numbers. Listen to the Spanish for 70 and 80. 70. 80. Listen to the Spanish for 70 again.
70, 70, 70, 70. Please repeat. 70. Now let's hear an example sentence. 70 ovejas. 70 ovejas. 70 sheep. 70 ovejas. Now, listen to the Spanish for 80. 80, 80, 80, 80. Please repeat. 80. Now let's hear an example sentence. 80 estudiantes. 80 estudiantes. 80 students. 80 estudiantes. Listen to the Spanish for 90 and 100. 90, 100. Listen to the Spanish for 90 again. 90, 90, 90, 90. Please repeat. 90. Now let's hear an example sentence. 90 años. 90 años. 90 years old. 90 años. Now, listen to the Spanish for 100. 100. 100. 100. 100. Please repeat. 100. Now let's hear an example sentence. 100 palabras. 100 palabras. 100 words. 100 palabras. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say 70? 70. Do you remember how to say 80? 80. Do you remember how to say 90? 90. Do you remember how to say 100? 100.
100. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? 1, 1. Una. 1 orange. 1 naranja. 2, 2. 2 cats. 2 gatos. 3, 3. 3 o'clock. 3 en punto. 4, 4. 4/5. 4/5. 5, 5. 5 days. 5 días. 6, 6. 6 months. 6 meses. 7, 7. 7 years. 7 años. 8, 8. 8 options. 8 opciones. 9, 9. 9 lives. 9 vidas. 10, 10. 10 times 10. 10 veces 10. 11, 11. 11 times. 11 veces. 12, 12. 12 floors. 12 pisos. 13, 13. 13 crowns.
13 coronas. 14. 14. $14. 14 dólares. 15. 15. 15 attempts. 15 intentos. 16. 16. 16 friends. 16 amigos. 17. 17. 17 trees. 17 árboles. 18. 18. 18th birthday party. Fiesta del cumpleaños número 18. 19. 19. Almost 19 years. Casi 19 años. 20. 20. 20 weeks. 20 semanas. 25. 25. 25 seconds. 25 segundos. 30. 30. 30 years old. 30 años. 33. 33. 33 strawberries. 33 fresas. 40. 40. 40 minutes. 40 minutos. 50. 50. 50 hours. 50 horas. 60. 60. 60 coins. 60 monedas. 70.
70. 70 sheep. 70 ovejas. 80. 80. 80 students. 80 estudiantes. 90. 90. 90 years old. 90 años. 100. 100. 100 words. 100 palabras. There you have it. You have mastered numbers in Spanish. Chapter 7. Family Members in Spanish. Listen to the Spanish for father. Padre. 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 Please repeat. Padre. Let's hear an example sentence. Este es mi padre. Este es mi padre. This is my father. Este es mi padre. Now, listen to the Spanish for mother. Madre. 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 Please repeat. Madre. Let's hear an example sentence. Mi padre y mi madre. Mi padre y mi madre. My father and my mother. Mi padre y mi madre. Now, listen to the Spanish for brother and sister. Hermano. Hermana. Listen again to the Spanish for brother. Hermano. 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 Please repeat. Hermano. Now let's hear an example sentence.
Mi hermano mayor es más alto que yo. Mi hermano mayor es más alto que yo. My older brother is taller than me. Mi hermano mayor es más alto que yo. Now, listen to the Spanish for sister. Hermana. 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 Please repeat. Hermana. Now let's hear an example sentence. Mi hermana menor es linda. Mi hermana menor es linda. My younger sister is cute. Mi hermana menor es linda. Now, listen to the Spanish for son and daughter. Hijo. Hija. Listen again to the Spanish for son. Hijo. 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 Please repeat. Hijo. Now let's hear an example sentence. Yo tengo un hijo. Yo tengo un hijo. I have a son. Yo tengo un hijo. Now, listen to the Spanish for daughter. Hija. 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 Please repeat. Hija. Now let's hear an example sentence. Mi hija ha crecido. Mi hija ha crecido. My daughter has grown up. Mi hija ha crecido. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say father? Padre. Do you remember how to say mother? Madre. Do you remember how to say brother? Hermano. Do you remember how to say sister? Hermana. Do you remember how to say son? Hijo. Do you remember how to say daughter?
hija, Let's move on with 4 more family members. Listen to the Spanish for wife and husband. esposa, esposo. Listen again to the Spanish for wife. Esposa. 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 Please repeat. Esposa. Now let's hear an example sentence. Mi esposa es mayor que yo. Mi esposa es mayor que yo. My wife is older than me. Mi esposa es mayor que yo. Now, listen to the Spanish for husband. Esposo. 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 Please repeat. Esposo. Now let's hear an example sentence. Mi esposo está viajando. Mi esposo está viajando. My husband is traveling. Mi esposo está viajando. Listen to the Spanish for parents and family. Padres, familia. Listen again to the Spanish for parents. Padres. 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 Please repeat. Padres. Now let's hear an example sentence. Sus padres están divorciados. Sus padres están divorciados. Her parents are divorced. Sus padres están divorciados. Now, listen to the Spanish for family. Familia. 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 Please repeat. Familia. Now let's hear an example sentence. Amo a mi esposa y a mi familia. Amo a mi esposa y a mi familia. I love my wife and family. Amo a mi esposa y a mi familia. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say wife?
Esposa. Do you remember how to say husband? Esposo. Do you remember how to say parents? Padres. Do you remember how to say family? Familia. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? Father. Padre. This is my father. Este es mi padre. Mother. Madre. My father and my mother. Mi padre y mi madre. Brother. Hermano. My older brother is taller than me. Mi hermano mayor es más alto que yo. Sister. Hermana. My younger sister is cute. Mi hermana menor es linda. Son. Hijo. I have a son. Yo tengo un hijo. Daughter. Hija. My daughter is grown up. Mi hija ha crecido. Wife. Esposa. My wife is older than me. Mi esposa es mayor que yo. Husband. Esposo. My husband is traveling. Mi esposo está viajando. Parents. Padres. Her parents are divorced. Sus padres están divorciados. Family. Familia. I love my wife and family. Amo a mi esposa y a mi familia. There you have it. You have mastered family members in Spanish.
Chapter 8. Basic Adjectives in Spanish. Listen to the Spanish for hot, calor, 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 calor. Please repeat. Calor. Let's hear an example sentence. Hoy hace calor. Hoy hace calor. Today is hot. Hoy hace calor. Now, listen to the Spanish for cold. Frío, fría. Frío, fría. Frío, fría. Frío, fría. Please repeat. Frío, fría. Let's hear an example sentence. La cerveza está fría. La cerveza está fría. The beer is cold. La cerveza está fría. Now, listen to the Spanish for big and small. Grande, pequeño, pequeña. Listen again to the Spanish for big. Grande. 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 Please repeat. Grande. Now let's hear an example sentence. Yo tengo un gato grande. Yo tengo un gato grande. I have a big cat. Yo tengo un gato grande. Now, listen to the Spanish for small. Pequeño, pequeña. Pequeño, pequeña. Pequeño, pequeña. Pequeño, pequeña. Please repeat. Pequeño, pequeña. Now let's hear an example sentence. La bolsa es pequeña. La bolsa es pequeña. The bag is small. La bolsa es pequeña. Now, listen to the Spanish for high and low. Alto, alta. Bajo, bajo. Listen again to the Spanish for high.
Alto, alta. Alto, alta. Alto, alta. Alto, alta. Please repeat. Alto, alta. Now let's hear an example sentence. El precio es alto. El precio es alto. The price is high. El precio es alto. Now, listen to the Spanish for low. Bajo, bajo. Bajo, bajo. Bajo, bajo. Bajo, bajo. Please repeat. Bajo, bajo. Now let's hear an example sentence. La temperatura es baja. La temperatura es baja. The temperature is low. La temperatura es baja. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say hot? Calor. Do you remember how to say cold? Frío. Fría. Do you remember how to say big? Grande. Do you remember how to say small? Pequeño. Pequeña. Do you remember how to say high? Alto. Alta. Do you remember how to say low? Bajo. Bajo. Let's move on with 4 more examples. Listen to the Spanish for strong and weak. Fuerte. Débil. Listen again to the Spanish for strong. Fuerte. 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 Please repeat. Fuerte. Now let's hear an example sentence. La corriente es fuerte. La corriente es fuerte. The current is strong. La corriente es fuerte. Now, listen to the Spanish for weak. Débil. Débil.
débil, débil. Please repeat. Débil. Now let's hear an example sentence. Mis manos están débiles. Mis manos están débiles. My hands are weak. Mis manos están débiles. Listen to the Spanish for fast and slow. Rápido, rápida. Lento, lenta. Listen again to the Spanish for fast. Rápido, rápida. Rápido, rápida. Rápido, rápida. Rápido, rápida. Please repeat. Rápido, rápida. Now let's hear an example sentence. Él es un corredor rápido. Él es un corredor rápido. He is a fast runner. Él es un corredor rápido. Now, listen to the Spanish for slow. Lento, lenta. Lento, lenta. Lento, lenta. Lento, lenta. Please repeat. Lento, lenta. Now let's hear an example sentence. Mi computadora es lenta. Mi computadora es lenta. My computer is slow. Mi computadora es lenta. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say strong? Fuerte. Do you remember how to say weak? Débil. Do you remember how to say fast? Rápido, rápida. Do you remember how to say slow? Lento, lenta. Listen to the Spanish for heavy. Pesado, pesada. Pesado, pesada. Pesado, pesada. Pesado, pesada. Please repeat. Pesado, pesada.
Let's hear an example sentence. El cartero entregó un paquete pesado. El cartero entregó un paquete pesado. The postal carrier delivered a heavy package. El cartero entregó un paquete pesado. Now, listen to the Spanish for kind. Amable. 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 Please repeat. Amable. Let's hear an example sentence. Ella es una persona muy amable. Ella es una persona muy amable. She is a very kind person. Ella es una persona muy amable. Now, listen to the Spanish for light and dirty. Ligero, ligera. Sucio, sucia. Listen again to the Spanish for light. Ligero, ligera. Ligero, ligera. Ligero, ligera. Ligero, ligera. Please repeat. Ligero, ligera. Now let's hear an example sentence. Tú eres ligero como una pluma. Tú eres ligero como una pluma. You're light as a feather. Tú eres ligero como una pluma. Now, listen to the Spanish for dirty. Sucio, sucia. Sucio, sucia. Sucio, sucia. Sucio, sucia. Please repeat. Sucio, sucia. Now let's hear an example sentence. La casa está sucia. La casa está sucia. The house is dirty. La casa está sucia. Now, listen to the Spanish for clean and single. Limpio, limpia. Soltero, soltera. Listen again to the Spanish for clean. Limpio, limpia. Limpio, limpia. Limpio, limpia. Limpio, limpia.
Please repeat. Limpio. Limpia. Now let's hear an example sentence. El coche está limpio. El coche está limpio. The car is clean. El coche está limpio. Now, listen to the Spanish for single. Soltero. Soltera. Soltero. Soltera. Soltero. Soltera. Soltero. Soltera. Please repeat. Soltero. Soltera. Now let's hear an example sentence. Yo soy soltero. Yo soy soltero. I'm single. Yo soy soltero. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say heavy? Pesado. Pesada. Do you remember how to say kind? Amable. Do you remember how to say light? Ligero. Ligera. Do you remember how to say dirty? Sucio. Sucia. Do you remember how to say clean? Limpio. Limpia. Do you remember how to say single? Soltero. Soltera. Let's move on with one last example. Listen to the Spanish for married. Casado. Casada. Casado. Casada. Casado. Casada. Casado. Casada. Please repeat. Casado. Casada. Now let's hear an example sentence. Él está casado. Él está casado. He is married. Él está casado. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say married? Casado. Casada. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? Hot. Calor. Today is hot.
Hoy hace calor. Cold. Frío. Fría. The beer is cold. La cerveza está fría. Big. Grande. I have a big cat. Yo tengo un gato grande. Small. Pequeño. Pequeña. The bag is small. La bolsa es pequeña. High. Alto. Alta. The price is high. El precio es alto. Low. Bajo. Bajo. The temperature is low. La temperatura es baja. Strong. Fuerte. The current is strong. La corriente es fuerte. Weak. Débil. My hands are weak. Mis manos están débiles. Fast. Rápido. Rápida. He is a fast runner. Él es un corredor rápido. Slow. Lento. Lenta. My computer is slow. Mi computadora es lenta. Heavy. Pesado. Pesada. The postal carrier delivered a heavy package. El cartero entregó un paquete pesado. Kind. Amable. She is a very kind person. Ella es una persona muy amable. Light. Ligero. Ligera. You're light as a feather. Tú eres ligero como una pluma. Dirty. Sucio. Sucia.
The house is dirty. La casa está sucia. Clean. Limpio. Limpia. The car is clean. El coche está limpio. Single. Soltero. Soltera. I'm single. Yo soy soltero. Married. Casado. Casada. He is married. Él está casado. There you have it. You have mastered basic adjectives in Spanish. Chapter 9. Basic Verbs in Spanish. Listen to the Spanish for walk. Caminar. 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 Please repeat. Caminar. Let's hear an example sentence. Mi hermano camina rápido. Mi hermano camina rápido. My brother walks fast. Mi hermano camina rápido. Now, listen to the Spanish for talk. Hablar. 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 Please repeat. Hablar. Let's hear an example sentence. Ellos hablan mucho todos los días. Ellos hablan mucho todos los días. They talk a lot every day. Ellos hablan mucho todos los días. Now, listen to the Spanish for drive and eat. Conducir. Comer. Listen again to the Spanish for drive. Conducir. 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 Please repeat. Conducir.
Now let's hear an example sentence. Yo conduzco al trabajo todos los días. Yo conduzco al trabajo todos los días. I drive to work every day. Yo conduzco al trabajo todos los días. Now, listen to the Spanish for eat. Comer. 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 Please repeat. Comer. Now let's hear an example sentence. Nosotros estamos comiendo una comida fría. Nosotros estamos comiendo una comida fría. We are eating a cold meal. Nosotros estamos comiendo una comida fría. Now, listen to the Spanish for sit and swim. Sentarse, nadar. Listen again to the Spanish for sit. Sentarse. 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 Please repeat. Sentarse. Now let's hear an example sentence. Yo quiero sentarme y descansar. Yo quiero sentarme y descansar. I want to sit and rest. Yo quiero sentarme y descansar. Now, listen to the Spanish for swim. Nadar. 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 Please repeat. Nadar. Now let's hear an example sentence. Me gusta nadar. Me gusta nadar. I like to swim. Me gusta nadar. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say walk? Caminar. Do you remember how to say talk? Hablar. Do you remember how to say drive? Conducir. Do you remember how to say eat? Comer.
Do you remember how to say sit? Sentarse. Do you remember how to say swim? Nadar. Let's move on with 4 more examples. Listen to the Spanish for write and sing. Escribir. Cantar. Listen again to the Spanish for write. Escribir. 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 Please repeat. Escribir. Now let's hear an example sentence. Yo estoy escribiendo una carta a mi profesor. Yo estoy escribiendo una carta a mi profesor. I am writing a letter to my teacher. Yo estoy escribiendo una carta a mi profesor. Now, listen to the Spanish for sing. Cantar. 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 Please repeat. Cantar. Now let's hear an example sentence. Ella canta delante de la clase. Ella canta delante de la clase. She sings in front of the class. Ella canta delante de la clase. Listen to the Spanish for drink and learn. Beber. Aprender. Listen again to the Spanish for drink. Beber. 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 Please repeat. Beber. Now let's hear an example sentence. Mi hermano bebe café por la mañana. Mi hermano bebe café por la mañana. My brother drinks coffee in the morning. Mi hermano bebe café por la mañana. Now, listen to the Spanish for learn. Aprender. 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 Please repeat. Aprender. Now let's hear an example sentence.
Aprender mientras duerme. Aprender mientras duerme. Learn while sleeping. Aprender mientras duerme. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say write? Escribir. Do you remember how to say sing? Cantar. Do you remember how to say drink? Beber. Do you remember how to say learn? Aprender. Listen to the Spanish for listen. Escuchar. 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 Please repeat. Escuchar. Let's hear an example sentence. Yo escucho los consejos de mi médico. Yo escucho los consejos de mi médico. I listen to my doctor's advice. Yo escucho los consejos de mi médico. Now, listen to the Spanish for watch. Ver. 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 Please repeat. Ver. Let's hear an example sentence. A su hermana le gusta ver películas tristes. A su hermana le gusta ver películas tristes. Her sister likes to watch sad movies. A su hermana le gusta ver películas tristes. Now, listen to the Spanish for read and speak. Leer. Hablar. Listen again to the Spanish for read. Leer. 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 Please repeat. Leer. Now let's hear an example sentence. Yo estoy leyendo una historia triste. Yo estoy leyendo una historia triste. I am reading a sad story. Yo estoy leyendo una historia triste.
Now, listen to the Spanish for speak. Hablar. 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 Please repeat. Hablar. Now let's hear an example sentence. El profesor está hablando muy rápido. El profesor está hablando muy rápido. The teacher is speaking very fast. El profesor está hablando muy rápido. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, listen? Escuchar. Do you remember how to say, watch? Ver. Do you remember how to say, read? Leer. Do you remember how to say, speak? Hablar. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? Walk. Caminar. My brother walks fast. Mi hermano camina rápido. Talk. Hablar. They talk a lot every day. Ellos hablan mucho todos los días. Drive. Conducir. I drive to work every day. Yo conduzco al trabajo todos los días. Eat. Comer. We are eating a cold meal. Nosotros estamos comiendo una comida fría. Sit. Sentarse. I want to sit and rest. Yo quiero sentarme y descansar. Swim. Nadar. I like to swim. Me gusta nadar. Write. Escribir. I am writing a letter to my teacher. Yo estoy escribiendo una carta a mi profesor. Sing.
Cantar. She sings in front of the class. Ella canta delante de la clase. Drink. Beber. My brother drinks coffee in the morning. Mi hermano bebe café por la mañana. Learn. Aprender. Learn while sleeping. Aprender mientras duerme. Listen. Escuchar. I listen to my doctor's advice. Yo escucho los consejos de mi médico. Watch. Ver. Her sister likes to watch sad movies. A su hermana le gusta ver películas tristes. Read. Leer. I am reading a sad story. Yo estoy leyendo una historia triste. Speak. Hablar. The teacher is speaking very fast. El profesor está hablando muy rápido. There you have it. You have mastered basic verbs in Spanish. Chapter 10. Occupations in Spanish. Listen to the Spanish for teacher. Maestro. Maestra. Maestro. Maestra. Maestro. Maestra. Maestro, maestra. Please repeat. Maestro, maestra. Let's hear an example sentence. Nuestro maestro es estricto. Nuestro maestro es estricto. Our teacher is strict. Nuestro maestro es estricto. Now, listen to the Spanish for student. Estudiante. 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 Please repeat. Estudiante.
Let's hear an example sentence. Los estudiantes están en la clase. Los estudiantes están en la clase. Students are in the class. Los estudiantes están en la clase. Now, listen to the Spanish for doctor and engineer. Doctor, doctora. Ingeniero, ingeniera. Listen again to the Spanish for doctor. Doctor, doctora. Doctor, doctora. Doctor, doctora. Doctor, doctora. Please repeat. Doctor, doctora. Now let's hear an example sentence. Yo necesito ver al doctor. Yo necesito ver al doctor. I need to see the doctor. Yo necesito ver al doctor. Now, listen to the Spanish for engineer. Ingeniero, ingeniera. Ingeniero, ingeniera. Ingeniero, ingeniera. Ingeniero, ingeniera. Please repeat. Ingeniero, ingeniera. Now let's hear an example sentence. Yo quiero ser ingeniero. Yo quiero ser ingeniero. I want to become an engineer. Yo quiero ser ingeniero. Now, listen to the Spanish for waiter and salesperson. Camarero, camarera. Vendedor, vendedora. Listen again to the Spanish for waiter. Camarero, camarera. Camarero, camarera. Camarero, camarera. Camarero, camarera. Please repeat. Camarero, camarera. Now let's hear an example sentence. ¿Dónde está el camarero? ¿Dónde está el camarero? Where is the waiter? ¿Dónde está el camarero? Now, listen to the Spanish for salesperson. Vendedor, vendedora. Vendedor, vendedora.
vendedor, vendedora. Vendedor, vendedora. Please repeat. Vendedor, vendedora. Now let's hear an example sentence. ¿Trabajas como vendedor? ¿Trabajas como vendedor? Do you work as a salesperson? ¿Trabajas como vendedor? Okay, now it's your turn. Do you remember how to say teacher? Maestro, maestra. Do you remember how to say student? Estudiante. Do you remember how to say doctor? Doctor, doctora. Do you remember how to say engineer? Ingeniero, ingeniera. Do you remember how to say waiter? Camarero, camarera. Do you remember how to say salesperson? Vendedor, vendedora. Let's move on with 4 more occupations. Listen to the Spanish for lawyer and hairdresser. Abogado, abogada. Peluquero, peluquera. Listen again to the Spanish for lawyer. Abogado, abogada. Abogado, abogada. Abogado, abogada. Abogado, abogada. Please repeat. Abogado, abogada. Now let's hear an example sentence. Mi abogado es muy bueno. Mi abogado es muy bueno. My lawyer is very good. Mi abogado es muy bueno. Now, listen to the Spanish for hairdresser. Peluquero, peluquera. Peluquero, peluquera. Peluquero, peluquera. Peluquero, peluquera. Please repeat. Peluquero, peluquera. Now let's hear an example sentence. El peluquero está cortando el pelo. El peluquero está cortando el pelo.
The hairdresser is cutting the hair. El peluquero está cortando el pelo. Listen to the Spanish for farmer and artist. Granjero, granjera, artista. Listen again to the Spanish for farmer. Granjero, granjera. Granjero, granjera. Granjero, granjera. Granjero, granjera. Please repeat. Granjero, granjera. Now let's hear an example sentence. El granjero está en el campo de trigo. El granjero está en el campo de trigo. The farmer is in the wheat field. El granjero está en el campo de trigo. Now, listen to the Spanish for artist. Artista. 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 Please repeat. Artista. Now let's hear an example sentence. Hay muchos tipos de artistas diferentes. Hay muchos tipos de artistas diferentes. There are many different kinds of artists. Hay muchos tipos de artistas diferentes. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say lawyer? Abogado. Abogada. Do you remember how to say hairdresser? Peluquero. Peluquera. Do you remember how to say farmer? Granjero. Granjera. Do you remember how to say artist? Artista. Listen to the Spanish for athlete. Atleta. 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 Please repeat. Atleta. Let's hear an example sentence. Los atletas tienen que comer una dieta saludable. Los atletas tienen que comer una dieta saludable. Athletes have to eat a healthy diet.
Los atletas tienen que comer una dieta saludable. Now, listen to the Spanish for police officer. Oficial de policía. Oficial de policía. Oficial de policía. Oficial de policía. Please repeat. Oficial de policía. Let's hear an example sentence. El oficial de policía paró el coche. El oficial de policía paró el coche. The police officer stopped the car. El oficial de policía paró el coche. Now, listen to the Spanish for singer and actor. Cantante, actor, actriz. Listen again to the Spanish for singer, Cantante. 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 please repeat. Cantante. Now let's hear an example sentence. ¿Tienes un cantante favorito? ¿Tienes un cantante favorito? Do you have a favorite singer? ¿Tienes un cantante favorito? Now, listen to the Spanish for actor. Actor. Actriz. Actor. Actriz. Actor. Actriz. Actor. Actriz. Please repeat. Actor. Actriz. Now let's hear an example sentence. Muchos actores famosos están en esta película. Muchos actores famosos están en esta película. Many famous actors are in this movie. Muchos actores famosos están en esta película. Now, listen to the Spanish for postal carrier and mechanic. Cartero. Mecánico. Listen again to the Spanish for postal carrier. Cartero. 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 Please repeat. Cartero. Now let's hear an example sentence. El cartero está entregando el correo.
El cartero está entregando el correo. The postal carrier is delivering the mail. El cartero está entregando el correo. Now, listen to the Spanish for mechanic. Mecánico. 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 Please repeat. Mecánico. Now let's hear an example sentence. El mecánico está mirando mi coche. El mecánico está mirando mi coche. The mechanic is looking at my car. El mecánico está mirando mi coche. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say athlete? Atleta. Do you remember how to say police officer? Oficial de policía. Do you remember how to say singer? Cantante. Do you remember how to say actor? Actor. Actriz. Do you remember how to say postal carrier? Cartero. Do you remember how to say mechanic? Mecánico. Let's move on with two more occupations. Listen to the Spanish for dentist and scientist. Dentista. Científico. Científica. Listen again to the Spanish for dentist. Dentista. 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 Please repeat. Dentista. Now let's hear an example sentence. Yo tengo que ver al dentista. Yo tengo que ver al dentista. I have to see the dentist. Yo tengo que ver al dentista. Now, listen to the Spanish for scientist. Científico. Científica. Científico. Científica. Científico. Científica. Científico. Científica. Please repeat. Científico. Científica. Now let's hear an example sentence.
Yo estudio para convertirme en científico. Yo estudio para convertirme en científico. I study to become a scientist. Yo estudio para convertirme en científico. Listen to the Spanish for journalist and writer. Periodista, escritor, escritora. Listen again to the Spanish for journalist. Periodista. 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 Please repeat. Periodista. Now let's hear an example sentence. Este periodista escribió un artículo interesante. Este periodista escribió un artículo interesante. This journalist wrote an interesting article. Este periodista escribió un artículo interesante. Now, listen to the Spanish for writer. Escritor, escritora. Escritor, escritora. Escritor, escritora. Escritor, escritora. Please repeat. Escritor, escritora. Now let's hear an example sentence. Ella es una famosa escritora de libros infantiles. Ella es una famosa escritora de libros infantiles. She is a famous kids book writer. Ella es una famosa escritora de libros infantiles. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say dentist? Dentista. Do you remember how to say scientist? Científico, científica. Do you remember how to say journalist? Periodista. Do you remember how to say writer? Escritor, escritora. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? Teacher. Maestro, maestra. Our teacher is strict. Nuestro maestro es estricto. Student. Estudiante. Students are in the class.
Los estudiantes están en la clase. Doctor. Doctor, doctora. I need to see the doctor. Yo necesito ver al doctor. Engineer. Ingeniero, ingeniera. I want to become an engineer. Yo quiero ser ingeniero. Waiter. Camarero, camarera. Where is the waiter? ¿Dónde está el camarero? Salesperson. Vendedor, vendedora. Do you work as a salesperson? ¿Trabajas como vendedor? Lawyer. Abogado, abogada. My lawyer is very good. Mi abogado es muy bueno. Hairdresser. Peluquero, peluquera. The hairdresser is cutting the hair. El peluquero está cortando el pelo. Farmer. Granjero, granjera. The farmer is in the wheat field. El granjero está en el campo de trigo. Artist. Artista. There are many different kinds of artists. Hay muchos tipos de artistas diferentes. Athlete. Atleta. Athletes have to eat a healthy diet. Los atletas tienen que comer una dieta saludable. Police officer. Oficial de policía. The police officer stopped the car. El oficial de policía paró el coche. Singer. Cantante. Do you have a favorite singer? ¿Tienes un cantante favorito? Actor. Actor. Actriz. Many famous actors are in this movie.
Muchos actores famosos están en esta película. Postal carrier. Cartero. The postal carrier is delivering the mail. El cartero está entregando el correo. Mechanic. Mecánico. The mechanic is looking at my car. El mecánico está mirando mi coche. Dentist. Dentista. I have to see the dentist. Yo tengo que ver al dentista. Scientist. Científico. Científica. I study to become a scientist. Yo estudio para convertirme en científico. Journalist. Periodista. This journalist wrote an interesting article. Este periodista escribió un artículo interesante. Writer. Escritor. Escritora. She is a famous kids' book writer. Ella es una famosa escritora de libros infantiles. There you have it. You have mastered occupations in Spanish. Chapter 11. Countries and Cities in Spanish. Listen to the Spanish for Australia. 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 Please repeat. Australia. Now let's hear an example sentence. Australia es un país y un continente. Australia es un país y un continente. Australia is a country and continent. Australia es un país y un continente. Now, listen to the Spanish for Sydney. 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 Please repeat. Sydney.
Now let's hear an example sentence. Sydney es la ciudad más grande de Australia. Sydney es la ciudad más grande de Australia. Sydney is the largest city in Australia. Sydney es la ciudad más grande de Australia. Now, listen to the Spanish for Brazil and Rio de Janeiro. Brasil, Río de Janeiro. Listen again to the Spanish for Brazil. Brasil. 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 Please repeat. Brasil. Now let's hear an example sentence. Brasil es el país más grande de Sudamérica. Brasil es el país más grande de Sudamérica. Brazil is the largest country in South America. Brasil es el país más grande de Sudamérica. Now, listen to the Spanish for Rio de Janeiro. Río de Janeiro. Río de Janeiro. Río de Janeiro. Río de Janeiro. Please repeat. Río de Janeiro. Now let's hear an example sentence. Río de Janeiro es muy caluroso. Río de Janeiro es muy caluroso. Rio de Janeiro is very hot. Río de Janeiro es muy caluroso. Now, listen to the Spanish for Canada and Vancouver. Canadá, Vancouver. Listen again to the Spanish for Canada. Canadá. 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 Please repeat. Canadá. Now let's hear an example sentence. Mapa de Canadá. Mapa de Canadá. Map of Canada. Mapa de Canadá. Now, listen to the Spanish for Vancouver. Vancouver. Vancouver.
Vancouver. Vancouver. Please repeat. Vancouver. Now let's hear an example sentence. Vancouver es una ciudad de Canadá. Vancouver es una ciudad de Canadá. Vancouver is a city in Canada. Vancouver es una ciudad de Canadá. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say Australia? Australia. Do you remember how to say Sydney? Sydney. Do you remember how to say Brazil? Brasil. Do you remember how to say Rio de Janeiro? Río de Janeiro. Do you remember how to say Canada? Canadá. Do you remember how to say Vancouver? Vancouver. Let's move on with 4 more examples. Listen to the Spanish for China and Beijing. China. Pekín. Listen again to the Spanish for China. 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 Please repeat. China. Now let's hear an example sentence. Yo soy de China. Yo soy de China. I'm from China. Yo soy de China. Now, listen to the Spanish for Beijing. Pekín. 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 Please repeat. Pekín. Now let's hear an example sentence. Yo quiero ir a Pekín. Yo quiero ir a Pekín. I want to go to Beijing. Yo quiero ir a Pekín. Listen to the Spanish for Egypt and Cairo. Egipto, El Cairo. Listen again to the Spanish for Egypt.
Egipto. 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 Please repeat. Egipto. Now let's hear an example sentence. El antiguo Egipto. El antiguo Egipto. Ancient Egypt. El antiguo Egipto. Now, listen to the Spanish for Cairo. El Cairo. El Cairo. El Cairo. El Cairo. Please repeat. El Cairo. Now let's hear an example sentence. Hay pirámides en el Cairo. Hay pirámides en el Cairo. There are pyramids in Cairo. Hay pirámides en el Cairo. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say China? China. Do you remember how to say Beijing? Pekín. Do you remember how to say Egypt? Egipto. Do you remember how to say Cairo? El Cairo. Listen to the Spanish for England. Inglaterra. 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 Please repeat. Inglaterra. Now let's hear an example sentence. La reina de Inglaterra. La reina de Inglaterra. Queen of England. La reina de Inglaterra. Now, listen to the Spanish for London. Londres. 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 Please repeat. Londres. Now let's hear an example sentence. El próximo tren a Londres llegará en 30 minutos. El
próximo tren a Londres llegará en 30 minutos. The next train to London will arrive in 30 minutes. El próximo tren a Londres llegará en 30 minutos. Now, listen to the Spanish for France and Paris. Francia, París. Listen again to the Spanish for France. Francia. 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 Please repeat. Francia. Now let's hear an example sentence. Yo iré a Francia mañana. Yo iré a Francia mañana. I'll go to France tomorrow. Yo iré a Francia mañana. Now, listen to the Spanish for Paris. París. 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 Please repeat. París. Now let's hear an example sentence. Yo también quiero ir a París. Yo también quiero ir a París. I also want to go to Paris. Yo también quiero ir a París. Now, listen to the Spanish for Germany and Berlin. Alemania, Berlín. Listen again to the Spanish for Germany. Alemania. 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 Please repeat. Alemania. Now let's hear an example sentence. El 3 de octubre es la fiesta nacional de Alemania. El 3 de octubre es la fiesta nacional de Alemania. The 3rd of October is Germany's national holiday. El 3 de octubre es la fiesta nacional de Alemania. Now, listen to the Spanish for Berlin. Berlín. Berlín.
Berlín. Berlín. Please repeat. Berlín. Now let's hear an example sentence. La capital de Alemania es Berlín. La capital de Alemania es Berlín. The capital city of Germany is Berlin. La capital de Alemania es Berlín. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say England? Inglaterra. Do you remember how to say London? Londres. Do you remember how to say France? Francia. Do you remember how to say Paris? París. Do you remember how to say Germany? Alemania. Do you remember how to say Berlin? Berlín. Let's move on with 4 more examples. Listen to the Spanish for India and New Delhi. India. Nueva Delhi. Listen again to the Spanish for India. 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 Please repeat. India. Now let's hear an example sentence. El primer ministro de la India. El primer ministro de la India. Prime Minister of India. El primer ministro de la India. Now, listen to the Spanish for New Delhi. Nueva Delhi. Nueva Delhi. Nueva Delhi. Nueva Delhi. Please repeat. Nueva Delhi. Now let's hear an example sentence. Nueva Delhi es una gran ciudad. Nueva Delhi es una gran ciudad. New Delhi is a big city. Nueva Delhi es una gran ciudad. Listen to the Spanish for Italy and Rome.
Italia, Roma. Listen again to the Spanish for Italy. Italia. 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 Please repeat. Italia. Now let's hear an example sentence. ¿Cuándo te vas a Italia? ¿Cuándo te vas a Italia? When are you going to Italy? ¿Cuándo te vas a Italia? Now, listen to the Spanish for Rome. Roma. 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 Please repeat. Roma. Now let's hear an example sentence. Mi familia visitará Roma el año que viene. Mi familia visitará Roma el año que viene. My family will visit Rome next year. Mi familia visitará Roma el año que viene. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say India? India. Do you remember how to say New Delhi? Nueva Delhi. Do you remember how to say Italy? Italia. Do you remember how to say Rome? Roma. Listen to the Spanish for Japan. Japón. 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 Please repeat. Japón. Now let's hear an example sentence. Yo nunca he estado en Japón antes. Yo nunca he estado en Japón antes. I've never been to Japan before. Yo nunca he estado en Japón antes. Now, listen to the Spanish for Tokyo. Tokio. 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 Tokio.
Please repeat. Tokio, Now let's hear an example sentence. Tokio es genial. Tokio es genial. Tokyo is great. Tokio es genial. Now, listen to the Spanish for Mexico and Cancun. México, Cancún. Listen again to the Spanish for Mexico. México. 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 Please repeat. México. Now let's hear an example sentence. Al sur de los Estados Unidos está el país de México. Al sur de los Estados Unidos está el país de México. To the south of the United States is the country of Mexico. Al sur de los Estados Unidos está el país de México. Now, listen to the Spanish for Cancun. Cancún. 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 Please repeat. Cancún. Now let's hear an example sentence. Cancún tiene muchas playas. Cancún tiene muchas playas. Cancun has many beaches. Cancún tiene muchas playas. Now, listen to the Spanish for Russia and Moscow. Rusia, Moscú. Listen again to the Spanish for Russia. Rusia. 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 Please repeat. Rusia. Now let's hear an example sentence. Rusia es el país más grande del mundo. Rusia es el país más grande del mundo. Russia is the world's largest country. Rusia es el país más grande del mundo. Now, listen to the Spanish for Moscow. Moscú.
Moscú. Moscú. Moscú. Please repeat. Moscú. Now let's hear an example sentence. Hace mucho frío en Moscú. Hace mucho frío en Moscú. It's very cold in Moscow. Hace mucho frío en Moscú. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say Japan? Japón. Do you remember how to say Tokyo? Tokio. Do you remember how to say Mexico? México. Do you remember how to say Cancun? Cancún. Do you remember how to say Russia? Rusia. Do you remember how to say Moscow? Moscú. Let's move on with 4 more examples. Listen to the Spanish for Sweden and Stockholm. Suecia. Estocolmo. Listen again to the Spanish for Sweden. Suecia. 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 Please repeat. Suecia. Now let's hear an example sentence. ¿Has estado en Suecia? ¿Has estado en Suecia? Have you been to Sweden? ¿Has estado en Suecia? Now, listen to the Spanish for Stockholm. Estocolmo. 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 Please repeat. Estocolmo. Now let's hear an example sentence. Mi familia vive en Estocolmo. Mi familia vive en Estocolmo. My family lives in Stockholm. Mi familia vive en Estocolmo. Listen to the Spanish for United States and New York. Estados Unidos, Nueva York. Listen again to the Spanish for
United States. Estados Unidos. Estados Unidos. Estados Unidos. Estados Unidos. Please repeat. Estados Unidos. Now let's hear an example sentence. Yo me voy a los Estados Unidos el año que viene. Yo me voy a los Estados Unidos el año que viene. I am going to the United States next year. Yo me voy a los Estados Unidos el año que viene. Now, listen to the Spanish for New York. Nueva York. Nueva York. Nueva York. Nueva York. Please repeat. Nueva York. Now let's hear an example sentence. Yo tengo un pequeño apartamento en Nueva York. Yo tengo un pequeño apartamento en Nueva York. I have a small apartment in New York. Yo tengo un pequeño apartamento en Nueva York. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say Sweden? Suecia. Do you remember how to say Stockholm? Estocolmo. Do you remember how to say United States? Estados Unidos. Do you remember how to say New York? Nueva York. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? Australia. Australia. Australia is a country and continent. Australia es un país y un continente. Sydney. Sydney. Sydney is the largest city in Australia. Sydney es la ciudad más grande de Australia. Brazil. Brasil. Brazil is the largest country in South America. Brasil es el país más grande de Sudamérica. Rio de Janeiro.
Río de Janeiro. Rio de Janeiro is very hot. Río de Janeiro es muy caluroso. Canada. Canadá. Map of Canada. Mapa de Canadá. Vancouver. Vancouver. Vancouver is a city in Canada. Vancouver es una ciudad de Canadá. China. China. I'm from China. Yo soy de China. Beijing. Pekín. I want to go to Beijing. Yo quiero ir a Pekín. Egypt. Egipto. Ancient Egypt. El antiguo Egipto. Cairo. El Cairo. There are pyramids in Cairo. Hay pirámides en el Cairo. England. Inglaterra. Queen of England. La reina de Inglaterra. London. Londres. The next train to London will arrive in 30 minutes. El próximo tren a Londres llegará en 30 minutos. France. Francia. I'll go to France tomorrow. Yo iré a Francia mañana. Paris. París. I also want to go to Paris. Yo también quiero ir a París. Germany. Alemania. The 3rd of October is Germany's national holiday. El 3 de octubre es la fiesta nacional de Alemania. Berlin. Berlín. The capital city of Germany is Berlin.
La capital de Alemania es Berlín. India. India. Prime Minister of India. El primer ministro de la India. New Delhi. Nueva Delhi. New Delhi is a big city. Nueva Delhi es una gran ciudad. Italy. Italia. When are you going to Italy? ¿Cuándo te vas a Italia? Rome. Roma. My family will visit Rome next year. Mi familia visitará Roma el año que viene. Japan. Japón. I've never been to Japan before. Yo nunca he estado en Japón antes. Tokyo. Tokio. Tokyo is great. Tokio es genial. Mexico. México. To the south of the United States is the country of Mexico. Al sur de los Estados Unidos está el país de México. Cancun. Cancún. Cancun has many beaches. Cancún tiene muchas playas. Russia. Rusia. Russia is the world's largest country. Rusia es el país más grande del mundo. Moscow. Moscú. It's very cold in Moscow. Hace mucho frío en Moscú. Sweden. Suecia. Have you been to Sweden? ¿Has estado en Suecia? Stockholm. Estocolmo. My family lives in Stockholm. Mi familia vive en Estocolmo. United States.
Estados Unidos. I am going to the United States next year. Yo me voy a los Estados Unidos el año que viene. New York. Nueva York. I have a small apartment in New York. Yo tengo un pequeño apartamento en Nueva York. There you have it. You have mastered countries and cities in Spanish. Chapter 12. Basic Questions and Answers in Spanish. Listen to the Spanish for What's your name? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Please repeat. ¿Cómo te llamas? Now, listen to the Spanish for My name is Ana. Mi nombre es Ana. Mi nombre es Ana. Mi nombre es Ana. Mi nombre es Ana. Please repeat. Mi nombre es Ana. Now, listen to the Spanish for My name is Peter and My name is Ken. Mi nombre es Peter. Mi nombre es Ken. Listen again to the Spanish for My name is Peter. Mi nombre es Peter. Mi nombre es Peter. Mi nombre es Peter. Mi nombre es Peter. Please repeat. Mi nombre es Peter. Now, listen to the Spanish for My name is Ken. Mi nombre es Ken. Mi nombre es Ken. Mi nombre es Ken. Mi nombre es Ken. Please repeat. Mi nombre es Ken. Now, listen to the Spanish for My name is Alice and Where are you from? Mi nombre es Alice. ¿De dónde eres? Listen again to the Spanish for My name is Alice. Mi nombre es Alice. Mi nombre es Alice. Mi nombre es Alice.
Mi nombre es Alice. Please repeat. Mi nombre es Alice. Now, listen to the Spanish for where are you from? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? Please repeat. ¿De dónde eres? Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, "What's your name?" ¿Cómo te llamas? Do you remember how to say, "My name is Anna"? Mi nombre es Ana. Do you remember how to say, "My name is Peter"? Mi nombre es Peter. Do you remember how to say, "My name is Ken"? Mi nombre es Ken. Do you remember how to say, "My name is Alice"? Mi nombre es Alice. Do you remember how to say, "Where are you from"? ¿De dónde eres? Let's move on with 4 more examples. Listen to the Spanish for I'm from Mexico and I'm from the United States. Yo soy de México. Yo soy de los Estados Unidos. Listen again to the Spanish for I'm from Mexico. Yo soy de México. Yo soy de México. Yo soy de México. Yo soy de México. Please repeat. Yo soy de México. Now, listen to the Spanish for I'm from the United States. Yo soy de los Estados Unidos. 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 Please repeat. Yo soy de los Estados Unidos. Listen to the Spanish for I'm from Japan and I'm from France. Yo soy de Japón. Yo soy de Francia. Listen again to the Spanish for I'm from Japan. Yo soy de Japón. Yo soy de Japón. Yo soy de Japón. Yo soy de Japón. Please repeat. Yo soy de Japón. Now, listen to the Spanish for I'm from France.
Yo soy de Francia. Yo soy de Francia. Yo soy de Francia. Yo soy de Francia. Please repeat. Yo soy de Francia. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, I'm from Mexico? Yo soy de México. Do you remember how to say, I'm from the United States? Yo soy de los Estados Unidos. Do you remember how to say, I'm from Japan? Yo soy de Japón. Do you remember how to say, I'm from France? Yo soy de Francia. Listen to the Spanish for, how old are you? ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? Please repeat. ¿Cuántos años tienes? Now, listen to the Spanish for, I'm 27 years old. Yo tengo 27 años. Yo tengo 27 años. Yo tengo 27 años. Yo tengo 27 años. Please repeat. Yo tengo 27 años. Now, listen to the Spanish for, I'm 52 years old, and I'm 15 years old. Yo tengo 52 años. Yo tengo 15 años. Listen again to the Spanish for, I'm 52 years old. Yo tengo 52 años. Yo tengo 52 años. Yo tengo 52 años. Yo tengo 52 años. Please repeat. Yo tengo 52 años. Now, listen to the Spanish for, I'm 15 years old. Yo tengo 15 años. Yo tengo 15 años. Yo tengo 15 años. Yo tengo 15 años. Please repeat. Yo tengo 15 años. Now, listen to the Spanish for, I'm 30 years old, and where do you live? Yo tengo 30 años.
¿Dónde vives? Listen again to the Spanish for I'm 30 years old. Yo tengo 30 años. Yo tengo 30 años. Yo tengo 30 años. Yo tengo 30 años. Please repeat. Yo tengo 30 años. Now, listen to the Spanish for where do you live? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? Please repeat. ¿Dónde vives? Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, how old are you? ¿Cuántos años tienes? Do you remember how to say, I'm 27 years old? Yo tengo 27 años. Do you remember how to say, I'm 52 years old? Yo tengo 52 años. Do you remember how to say, I'm 15 years old? Yo tengo 15 años. Do you remember how to say, I'm 30 years old? Yo tengo 30 años. Do you remember how to say, where do you live? ¿Dónde vives? Let's move on with 4 more examples. Listen to the Spanish for I live in Mexico City and I live in New York. Yo vivo en la Ciudad de México. Yo vivo en Nueva York. Listen again to the Spanish for I live in Mexico City. Yo vivo en la Ciudad de México. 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 Please repeat. Yo vivo en la Ciudad de México. Now, listen to the Spanish for I live in New York. Yo vivo en Nueva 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 York. Please repeat. Yo vivo en Nueva York. Listen to the Spanish for I live in Kyoto and I live in Paris. Yo vivo en Kioto. Yo vivo en París. Listen again to the Spanish for I live in Kyoto.
Yo vivo en Kioto. Yo vivo en Kioto. Yo vivo en Kioto. Yo vivo en Kioto. Please repeat. Yo vivo en Kioto. Now, listen to the Spanish for I live in Paris. Yo vivo en París. Yo vivo en París. Yo vivo en París. Yo vivo en París. Please repeat. Yo vivo en París. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, I live in Mexico City? Yo vivo en la Ciudad de México. Do you remember how to say, I live in New York? Yo vivo en Nueva York. Do you remember how to say, I live in Kyoto? Yo vivo en Kioto. Do you remember how to say, I live in Paris? Yo vivo en París. Listen to the Spanish for what do you do? ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas? Please repeat. ¿A qué te dedicas? Now, listen to the Spanish for I'm an engineer. Yo soy ingeniera. Yo soy ingeniera. Yo soy ingeniera. Yo soy ingeniera. Please repeat. Yo soy ingeniera. Now, listen to the Spanish for I'm a teacher and I'm a student. Yo soy maestro. Yo soy estudiante. Listen again to the Spanish for I'm a teacher. Yo soy maestro. Yo soy maestro. Yo soy maestro. Yo soy maestro. Please repeat. Yo soy maestro. Now, listen to the Spanish for I'm a student. Yo soy estudiante. Yo soy estudiante. Yo soy estudiante. Yo soy estudiante.
Please repeat. Yo soy estudiante. Now, listen to the Spanish for I'm a hairdresser. Yo soy peluquera. Yo soy peluquera. Yo soy peluquera. Yo soy peluquera. Please repeat. Yo soy peluquera. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, what do you do? ¿A qué te dedicas? Do you remember how to say, I'm an engineer? Yo soy ingeniera. Do you remember how to say, I'm a teacher? Yo soy maestro. Do you remember how to say, I'm a student? Yo soy estudiante. Do you remember how to say, I'm a hairdresser? Yo soy peluquera. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? What's your name? ¿Cómo te llamas? My name is Ana. Mi nombre es Ana. My name is Peter. Mi nombre es Peter. My name is Ken. Mi nombre es Ken. My name is Alice. Mi nombre es Alice. Where are you from? ¿De dónde eres? I'm from Mexico. Yo soy de México. I'm from the United States. Yo soy de los Estados Unidos. I'm from Japan. Yo soy de Japón. I'm from France. Yo soy de Francia. How old are you? ¿Cuántos años tienes? I'm 27 years old. Yo tengo 27 años. I'm 52 years old. Yo tengo 52 años. I'm 15 years old. Yo tengo 15 años.
I'm 30 years old. Yo tengo 30 años. Where do you live? ¿Dónde vives? I live in Mexico City. Yo vivo en la Ciudad de México. I live in New York. Yo vivo en Nueva York. I live in Kyoto. Yo vivo en Kioto. I live in Paris. Yo vivo en París. What do you do? ¿A qué te dedicas? I'm an engineer. Yo soy ingeniera. I'm a teacher. Yo soy maestro. I'm a student. Yo soy estudiante. I'm a hairdresser. Yo soy peluquera. Now, it's your turn to answer with your own information. ¿Cómo te llamas? ¿De dónde eres? ¿Cuántos años tienes? ¿Dónde vives? ¿A qué te dedicas? There you have it. You have mastered basic questions and answers in Spanish. Chapter 13. Final Review. Introducing yourself in Spanish. Listen to the Spanish for hello. Hola. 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 Please repeat. Hola. Now, listen to the Spanish for nice to meet you. Encantada de conocerte. Encantada de conocerte. Encantada de conocerte. Encantada de conocerte. Please repeat. Encantada de conocerte. Now, listen to the Spanish for my name is Ana, and I'm from Mexico. Mi nombre es Ana. Yo soy de México. Listen again to the Spanish for
My name is Anna. Mi nombre es Ana. Mi nombre es Ana. Mi nombre es Ana. Mi nombre es Ana. Please repeat. Mi nombre es Ana. Now, listen to the Spanish for I'm from Mexico. Yo soy de México. Yo soy de México. Yo soy de México. Yo soy de México. Please repeat. Yo soy de México. Now, listen to the Spanish for I live in Mexico City and I'm 27 years old. Yo vivo en la Ciudad de México. Yo tengo 27 años. Listen again to the Spanish for I live in Mexico City. Yo vivo en la Ciudad de México. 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 Please repeat. Yo vivo en la Ciudad de México. Now, listen to the Spanish for I'm 27 years old. Yo tengo 27 años. Yo tengo 27 años. Yo tengo 27 años. Yo tengo 27 años. Please repeat. Yo tengo 27 años. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say hello? Hola. Do you remember how to say nice to meet you? Encantada de conocerte. Do you remember how to say my name is Anna? Mi nombre es Ana. Do you remember how to say I'm from Mexico? Yo soy de México. Do you remember how to say I live in Mexico City? Yo vivo en la Ciudad de México. Do you remember how to say I'm 27 years old? Yo tengo 27 años. Let's move on with 4 more examples. Listen to the Spanish for I'm an engineer and I am single. Yo soy ingeniera. Yo estoy soltera. Listen again to the Spanish for I'm an engineer. Yo soy ingeniera. Yo soy ingeniera.
Yo soy ingeniera. Yo soy ingeniera. Please repeat. Yo soy ingeniera. Now, listen to the Spanish for I am single. Yo estoy soltera. Yo estoy soltera. Yo estoy soltera. Yo estoy soltera. Please repeat. Yo estoy soltera. Listen to the Spanish for I have a dog and I have 2 brothers. Yo tengo un perro. Yo tengo 2 hermanos. Listen again to the Spanish for I have a dog. Yo tengo un perro. Yo tengo un perro. Yo tengo un perro. Yo tengo un perro. Please repeat. Yo tengo un perro. Now, listen to the Spanish for I have 2 brothers. Yo tengo 2 hermanos. Yo tengo 2 hermanos. Yo tengo 2 hermanos. Yo tengo 2 hermanos. Please repeat. Yo tengo 2 hermanos. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, I'm an engineer? Yo soy ingeniera. Do you remember how to say, I am single? Yo estoy soltera. Do you remember how to say, I have a dog? Yo tengo un perro. Do you remember how to say, I have 2 brothers? Yo tengo 2 hermanos. Listen to the Spanish for good afternoon. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Please repeat. Buenas tardes. Now, listen to the Spanish for nice to meet you. Encantado de conocerte. Encantado de conocerte. Encantado de conocerle.
Encantado de conocerte. Please repeat. Encantado de conocerte. Now, listen to the Spanish for My name is Peter and I'm from the United States. Mi nombre es Peter. Yo soy de los Estados Unidos. Listen again to the Spanish for My name is Peter. Mi nombre es Peter. Mi nombre es Peter. Mi nombre es Peter. Mi nombre es Peter. Please repeat. Mi nombre es Peter. Now, listen to the Spanish for I'm from the United States. Yo soy de los Estados Unidos. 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 Please repeat. Yo soy de los Estados Unidos. Now, listen to the Spanish for I live in New York and I'm 52 years old. Yo vivo en Nueva York. Yo tengo 52 años. Listen again to the Spanish for I live in New York. Yo vivo en Nueva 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 York. Please repeat. Yo vivo en Nueva York. Now, listen to the Spanish for I'm 52 years old. Yo tengo 52 años. Yo tengo 52 años. Yo tengo 52 años. Yo tengo 52 años. Please repeat. Yo tengo 52 años. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say good afternoon? Buenas tardes. Do you remember how to say nice to meet you? Encantado de conocerte. Do you remember how to say my name is Peter? Mi nombre es Peter. Do you remember how to say I'm from the United States? Yo soy de los Estados Unidos. Do you remember how to say I live in New York? Yo vivo en Nueva York. Do you remember how to say I'm 52 years old?
Yo tengo 52 años. Let's move on with 4 more examples. Listen to the Spanish for I'm a teacher and I'm married. Yo soy maestro. Yo estoy casado. Listen again to the Spanish for I'm a teacher. Yo soy maestro. Yo soy maestro. Yo soy maestro. Yo soy maestro. Please repeat. Yo soy maestro. Now, listen to the Spanish for I am married. Yo estoy casado. Yo estoy casado. Yo estoy casado. Yo estoy casado. Please repeat. Yo estoy casado. Listen to the Spanish for I have a cat and 2 dogs. And I have a brother and a sister. Yo tengo un gato y 2 perros. Yo tengo un hermano y una hermana. Listen again to the Spanish for I have a cat and 2 dogs. Yo tengo un gato y 2 perros. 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 Please repeat. Yo tengo un gato y 2 perros. Now, listen to the Spanish for I have a brother and a sister. Yo tengo un hermano y una hermana. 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 Please repeat. Yo tengo un hermano y una hermana. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, I'm a teacher? Yo soy maestro. Do you remember how to say, I am married? Yo estoy casado. Do you remember how to say, I have a cat and 2 dogs? Yo tengo un gato y 2 perros. Do you remember how to say, I have a brother and a sister? Yo tengo un hermano y una hermana. Listen to the Spanish for, My name is Ken. Mi nombre es Ken.
Mi nombre es Ken. Mi nombre es Ken. Mi nombre es Ken. Please repeat. Mi nombre es Ken. Now, listen to the Spanish for I'm from Japan. Yo soy de Japón. Yo soy de Japón. Yo soy de Japón. Yo soy de Japón. Please repeat. Yo soy de Japón. Now, listen to the Spanish for I live in Kyoto and I'm a student. Yo vivo en Kioto. Yo soy estudiante. Listen again to the Spanish for I live in Kyoto. Yo vivo en Kioto. Yo vivo en Kioto. Yo vivo en Kioto. Yo vivo en Kioto. Please repeat. Yo vivo en Kioto. Now, listen to the Spanish for I'm a student. Yo soy estudiante. Yo soy estudiante. Yo soy estudiante. Yo soy estudiante. Please repeat. Yo soy estudiante. Now, listen to the Spanish for I have two younger sisters and my name is Alice. Yo tengo dos hermanas menores. Mi nombre es Alice. Listen again to the Spanish for I have two younger sisters. Yo tengo dos hermanas menores. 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 Please repeat. Yo tengo dos hermanas menores. Now, listen to the Spanish for my name is Alice. Mi nombre es Alice. Mi nombre es Alice. Mi nombre es Alice. Mi nombre es Alice. Please repeat. Mi nombre es Alice. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, my name is Ken? Mi nombre es Ken. Do you remember how to say, I'm from Japan? Yo soy de Japón.
Do you remember how to say, I live in Kyoto? Yo vivo en Kioto. Do you remember how to say, I'm a student? Yo soy estudiante. Do you remember how to say, I have 2 younger sisters? Yo tengo 2 hermanas menores. Do you remember how to say, my name is Alice? Mi nombre es Alice. Let's move on with 2 more examples. Listen to the Spanish for I'm from France and I'm 30 years old. Yo soy de Francia. Yo tengo 30 años. Listen again to the Spanish for I'm from France. Yo soy de Francia. Yo soy de Francia. Yo soy de Francia. Yo soy de Francia. Please repeat. Yo soy de Francia. Now, listen to the Spanish for I'm 30 years old. Yo tengo 30 años. Yo tengo 30 años. Yo tengo 30 años. Yo tengo 30 años. Please repeat. Yo tengo 30 años. Let's move on with one last example. Listen to the Spanish for I have a husband and 2 sons. Yo tengo un esposo y 2 hijos. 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 Please repeat. Yo tengo un esposo y 2 hijos. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, I'm from France? Yo soy de Francia. Do you remember how to say, I'm 30 years old? Yo tengo 30 años. Do you remember how to say, I have a husband and 2 sons? Yo tengo un esposo y 2 hijos. Okay, are you ready to be quizzed on the words and phrases you just learned? We'll say the English, and you say the Spanish. Are you ready? Hello. Hola. Nice to meet you. Encantada de conocerte. My name is Anna. Mi nombre es Ana.
I'm from Mexico. Yo soy de México. I live in Mexico City. Yo vivo en la Ciudad de México. I'm 27 years old. Yo tengo 27 años. I'm an engineer. Yo soy ingeniera. I am single. Yo estoy soltera. I have a dog. Yo tengo un perro. I have 2 brothers. Yo tengo 2 hermanos. Good afternoon. Buenas tardes. Nice to meet you. Encantado de conocerte. My name is Peter. Mi nombre es Peter. I'm from the United States. Yo soy de los Estados Unidos. I live in New York. Yo vivo en Nueva York. I'm 52 years old. Yo tengo 52 años. I'm a teacher. Yo soy maestro. I am married. Yo estoy casado. I have a cat and 2 dogs. Yo tengo un gato y 2 perros. I have a brother and a sister. Yo tengo un hermano y una hermana. My name is Ken. Mi nombre es Ken. I'm from Japan. Yo soy de Japón. I live in Kyoto. Yo vivo en Kioto. I'm a student. Yo soy estudiante. I have 2 younger sisters. Yo tengo 2 hermanas menores. My name is Alice. Mi nombre es Alice. I'm from France. Yo soy de Francia. I'm 30 years old.
Yo tengo 30 años. I have a husband and 2 sons. Yo tengo un esposo y 2 hijos. Now, it's your turn to answer with your own information. ¿Cómo te llamas? ¿De dónde eres? ¿Cuántos años tienes? ¿Dónde vives? ¿A qué te dedicas? There you have it. You have mastered how to introduce yourself in Spanish.